Nous sommes à l'aube d'un nouvel ère. Nos lectrices sont en train de se mettre en place, décider qui passe en premier, deciding who comes first, who comes second. So hold your breath for a second here. All is well. Thank you all for coming. This is going to be a wonderful evening. Please shut your cell phones down. And tails. Alors bonsoir. Comme vous voyez, cette lecture est en train de se préparer en direct. Merci d'être ici pour cette lecture de Monica De La Torre et Ayanna Raines. C'est notre dernière lecture de la saison. On est un collectif Double Change. Nous organisons des lectures chaque mois de poètes francophones et poètes anglophones, principalement des poètes des États-Unis. Et ce qui nous, disons, caractérise, c'est que on réalise des traductions des lecteurs anglophones le plus souvent, et parfois des lecteurs francophones, et on lit ces traductions. Le traducteur lit ces traductions. Donc c'est aussi Double Change. C'est aussi un projet de traduction. Alors ce soir, on a deux poètes. On est ravis que Ayanna et Monica soient arrivées ici à Paris pour cette lecture. Et on a deux poètes anglophones, disons, mais on n'a pas de poètes francophones. Donc c'est une lecture un peu particulière pour la dernière de la saison, même si, en fait, je vais faire une petite... petite transgression, généralement les gens du collectif, Olivier Brossard, et moi-même, Vincent Broca et Abigail Lang, nous ne lisons pas, et Sarah Riggs qui est dans le public, nous ne lisons pas nos propres travaux. Mais aujourd'hui, en fait, comme mon travail est très proche de ce qu'on va lire avec Monica, on va tenter de lire une chose que j'ai écrite tout à l'heure. Alors, le travail de Monica, justement, Monica De La Torre, elle est née à Mexico, elle est une poète, une traductrice, et elle joue très souvent avec la traduction, précisément avec les langues. Elle passe entre les langues, entre l'espagnol, le français, l'anglais, l'espagnol et l'anglais, plutôt Ayanna, plutôt le français. C'est ce qu'elle va faire ce soir avec ce texte qui s'appelle Equivalence, Equivalencias, et qui est basé sur... qui est fondée sur un poème qu'elle a écrit il y a peut-être 20 ans. So you wrote this poem 20 years ago, right? Moi. Donc il y a plus de 20 ans, en espagnol. Elle a écrit ce texte en espagnol il y a plus de 20 ans. Et elle s'est mise à le retraduire par plein de procédures et de procédures de traduction. Et donc ça donne ce texte de 50 pages, qui est un texte donc, qui explore les questions de traduction. Monica De La Torre vient de sortir un livre, enfin a sorti un livre en 2017 chez Ugly Duckling Press, qui s'appelle The Happy and All Welcome. Elle est aussi connue pour Public Domain en 2008 et Talk Shows en 2007. Son dernier livre est une façon de travailler avec Kippenberger et une installation que Kippenberger avait faite à partir de l'America de Kafka, où il terminait le livre en quelque sorte. Voilà, et donc Monica a écrit à partir de cela. Donc ce soir, on va lire effectivement ce texte, pas les 50 pages bien évidemment, donc un choix qu'on a réalisé là tout à l'heure, un choix de texte basé sur Equivalencias. Et peut-être en tout premier on va lire cette chose là comme ça ce sera fait. Cette chose, c'est un texte, donc j'ai écrit une toute petite chose que j'ai écrite qui s'appelle Même égale Same, donc qui repose précisément sur un principe d'équivalence et de non-équivalence. C'est écrit par une sorte de traduction homophonique. Donc Monica va lire les mots anglais que j'ai écrits et je lirai les mots français. Do you want the mic? Même égale. Same. La même égale. The same. Un sème égale. A same. A sem. Semer égale. To sow. Un seau égale. A seal. Seal equals. Scellé. Vending equals.
Automate. To us, destiny equals. Sort à nos yeux. Seller equals. Vendeur. All his mates equal. Tous ses détenus. Sowing nausea equals. Répandre le dégoût. La méthode consiste à répandre tous les sèmes détenus automatiquement pour nous, à nos yeux, les mêmes ressortent. The method is a destiny for the seams to us. It seals the same nausea of. La concision d'un énoncé, la traduction par équation, le miroir déformant, la génération spontanée. Propositions overflow, the banks of non-equal translation, they form a mirror of degenerative consumption. Traduction vraie. Les propositions débordent les rives de la traduction non équivalente, elles forment un miroir de consommation dégénérative. Un seau égale. A seal. Égale. Un phoque égale. Folk. Égale. Jean égale. People. Égale. Peuple égale. Poplar. Égale. Peuplier égale. Passédé égale. Possession. Égale. Possédant égale. Notice teeth. Égale. Remarque la croix égale. Remakes a crook. Égale. Performance going on. Okay. Hello. It's really good to be here. Is this mic working? Can people hear us in the back? No. Okay. No. It really is great to be here. Thank you for your patience. I have not been in Paris in about 15 years, and I got a little disoriented, but disorientation is good. And hopefully you're in the mood for disorientation. Thank you, Cole, so much, because Cole put me in touch with Olivier and Vincent, and it's really wonderful to be here. Okay. Oui, merci à Cole. Cole Swanson, c'est elle qui a fait le lien entre Monica et nous. Mm-hmm. Is that good for you? Wait, I can do something. I have a trick. I can take off my shoes. There we go. Okay, that's good. There's a table anyway, so I don't need my power clogs. Does that work? I think it works. Okay. We'll see. Okay. Equivalencias, equivalences, uno, un silencio, una llamarada, un flair, une llamada, café, before it tasted bitter, que subiera amargo, a gap in a hole, un hoyo dentro de un agujero, two caminos dentro de un chemin, para una trajectoria, a one pass, and a pair of napping eyes, quantos many mirrors son dos, night, false, guy, la tarde ya aparecen dos luces, two lights appear, two children, que ya son tres, three, es paz, y es paz, es paz, es peace, and a pledge, garantía, un accomplice, complice, un enemigo, an enemy, three, open box, tres granos de sal, four times, cuatro veces, I said, dije un nombre, nada, nada, nothing, four is the same as two. Y si cuatro veces, cinco veces, you ask yourself, si te preguntas, what am I doing here, burn your bed, deja de arder y vete. The poem is titled Equivalencias. There's some silence, the serving of something that's bitter, I know that. And there's something inside something else. There's two roads from a source and, wow, my memory these days. Oh yeah, your eyes are closed during a nap. Yeah, mirror something, there's two somethings. Yeah, there's two lights and two boys and then there's three. Then there's three open books and three grains of salt and there's something else I didn't understand. And some complicit enemy. Four times I call your name and nothing. Four times is the same as two times. Five times or the fifth time is the same. I call your name and I don't hear you. I'm sensing that the person whom the poem is addressed to is as distracted as I am right now. Someone isn't listening to something. Le poème s'intitule Équivalence. Il y a du silence, on sert quelque chose d'amer, ça je le sais. Et il y a quelque chose à l'intérieur d'une autre chose. Il y a deux routes partant d'une source et... Non mais l'état de ma mémoire ces jours-ci... Ah oui, tes yeux sont fermés pendant la sieste, oui. Miroir, machin chose, il y a deux choses, il y a deux lumières et deux garçons et puis trois. Il y a trois livres ouverts et trois grains de sel et... Il y a autre chose que je n'ai pas compris, un ennemi complice. Quatre fois, je dis ton nom et rien, quatre fois est la même chose que deux fois. Cinq fois ou la cinquième fois, c'est la même chose, je dis ton nom et... Je ne t'entends pas. J'ai l'impression que la personne à qui le poème est adressé est aussi distraite que je le suis maintenant. Quelqu'un n'écoute pas quelque chose.
Conversion. 1. Un silence. Une flamme. Une gorgée de café avant son amertume. Une piqûre à l'intérieur du creux. Deux routes, mais un chemin et les yeux fermés pendant la sieste. Combien de miroirs sont doubles ? Le soir tombe et les deux lunes apparaissent, deux ramifications qui en sont déjà trois. Trois, c'est la paix et la promesse d'une amie et d'un adversaire. Trois livres ouverts, trois grains de sel. Quatre fois je dis ton nom en vain, quatre est égal à deux. Et si cinq fois tu te demandes que fais-je ici, mets le feu à ton lit, laisse-le brûler et pars. Equivalences, one silence, a flash, a sip of coffee before I knew better, a hole in a hole, two paths to a path and his eyes closed napping. Many mirrors are twofold, late afternoon and see two lights, two suns and three. Three is peace and security, an accomplice or an enemy, three books open, three grains of salt. Four times a name and nothing said, four is the same as two, and if you ask five times, what am I doing here? Burning your bed. Let it burn and go. Like in Valencia. La Cavalance. The silence of Esmeralda. Le silence d'Esmeralda. The sorbet at the cafe is superior. Le sorbet au café est supérieur. The oil at the dentist was relaxing. L'huile du dentiste était relaxante. The two roads were doubly tragic. Les deux robes, wesh, double tragique. The serrano peppers caused me to take a long nap. Les papes du serrano causent longue nappe. The quantity of spectators was twice as large. Et quantité de spectateurs oisifs trois en large. The guy was a little slow on Sunday. Le gars était un peu low on Sunday. The two wheels seemed like three. Deux ailes ici blaguent partout là. Three in space is guaranteed. Trois est un espace garanti. Whoever is complacent with me is my friend. Whoever is complacent with me is my friend. Three books that have beards. Trois livres, c'est la barbe. Look grand in the sun. Look garanti au soleil. Four as a number is nothing. Quatre, c'est un nombre de rien. Five is a vessel. Quatre, ça muse deux. Something to do with water. Water is the key to five. Cinq, c'est vicié. Quelque chose avec les water. L'eau, c'est la clé de cinq. Camel to camel, they like to eat green. Camel, t'es camé, t'es like to Ingrid. Oh. Picture character. Finger pointing up, sipper mouth face, and an angular burst of orange and red in a star-like shape. Scrunched eyes after hot beverage. A heavy large red circle that stands for what is correct in Japan. There is room inside of rightness for what is right. A pedestrian faces two motorways. Eyeballs shut turn into sleeping face. A selfie of a selfie leads to a question mark. Night sky, two light bulbs. Family, man, woman, girl, boy, followed by number three. Dove, ring, grinning face with smiling eyes. Pouting face is snubbed. Three books plus salt shaker. Four clocks show different random times. Speaking head emits registered sign, then empty speech balloon. Four equals sign two. Five clocks show different random times. Thinking face, index pointing to a world map, question mark. Flames plus bed plus flames and more flames. In person running from with large stride and arms outstretched. If has no pictogram. Caractère image. Index levé, visage fermeture éclair et une explosion d'orange et de rouge en forme d'étoile. Yeux plissés après une boisson chaude. Épais cercle qu'on utilise au Japon pour signifier que quelque chose est correct. Il y a de la place dans l'exactitude pour ce qui est exact. Un passant devant deux autoroutes, yeux fermés se métamorphose en visage assoupi. Le selfie d'un selfie mène au point d'interrogation. Ciel nocturne, deux ampoules. Famille, homme, femme, fille, garçon, suivi de numéro 3. Colombe, anneau, visage souriant avec yeux rieurs, visage boudeur et repoussé. Trois livres et une salière. Quatre horloges indiquent des heures différentes au hasard. Tête qui parle émet un signe listé, puis bulle vide. Quatre signes égale deux.
Cinq horloges indiquent des heures différentes au hasard, visage penseur, index pointé vers une carte du monde, point d'interrogation. Flamme, plus lit, plus flamme et plus de flamme encore, et personne qui court à grande enjambée avec les bras super écartés. Si n'a pas de pictogramme. Your turn. The quiet before an announcement, a mouthful of coffee, then the acrimony in such bitter substitutions. At the pass there were two roads. I closed my eyes and speculated if they were mirrors. Not to say that I took this to be true on the basis of insufficient evidence, like in the tome. My reflection lacked such polish. One thing was clear, the three had two parents. Peace, security, sure, but also accomplices, enemies, call them what you will. Collaborators, cronies, reciprocal minions, nursing their resentment. A symbol, a distinctive designation, an epithet, even a record. When anything could be a name, two people might as well be four. What to do here? I'm no baker. I could make you a place in which to lie. Please, let me burn. Ce qu'on va lire maintenant, c'est un texte qui a été réalisé par Monica en tapant le poème d'origine dans ses SMS. Et donc le téléphone a corrigé automatiquement chaque mot de l'espagnol vers d'autres mots. Donc ça a créé ce poème qui est cacophonique et nous allons le lire ensemble. Donc il y a encore plus de cacophonie à venir. What's the end? That's... And the end? Ah, okay. Mm-hmm. Yes, okay. The end. Equivalence, equivalency. Equivalency Uno, as... Un solemnly, une, Ina, un llama, silencieux, dada. Un à la un sorbonne une de sorbonne café, de café en test de quai Sommers à l'argot. Un beau denture un d'entre un fumato. Aguerri, dos casinos para una trajectoria y su no surmise de la siesta. Chanting solenites son dos car la yard y spare two car lives. Dos yoyos queen ya son tres. Tres es pas y virginian un complice un evenly. Enemigo, tres libidos abor tres francs de sal. CIA vexes de dime to bomb me nada. CIA escape lo gizmo queer dos. Easy cinch veces ex pregnant queen aqua queer queer to came femo ardor e veteran. Déjà la aidé y verte. Okay. Mm-hmm. Or this one? Okay. Same as it ever was. One, a pregnant pause, a flash in the pan, one sip of whiskey, then the burn in your throat. A redacted redaction. Two options, one fate, someone dozes in the middle of the day. Where's the source utterance in an echo chamber? Nightfall, lights, grapes come in clusters. Three is surety and truce, the perceived threat before an alliance. Three open windows, three specks of dust. I call four times and no one answers. Four times or two, whatever. If you're tossing and turning all night, going, where am I? Over and over and over and over and over, it's time to burn your bridges and move on. This version is an anagram of the original, so all the letters in the original were reconfigured into words in English. And I'm wondering if you did the same in French. No, I didn't do that because I thought that the poem in English was so great that I would just translate the English poem. But then there's another poem that comes after, which is also an anagrammatic translation, and I did do the anagrams in this version that we're not going to read. Okay. Voilà. Voilà. Hola, mi amor. You enter an abode, a silo, or an asylum. You signal to a code man. You, a you, you fun, you genderqueer, indeed, an uproar, achoo, soju. Bonjour, mon amour.
tu entres dans une demeure, un silo, un asile, tu fais signe à un codeur, tu es toi, toi, fun, toi, genderqueer, oui, un tapage, achoum, so you. Eyes as doors, supine, you see the moon's outline soar across a luminous circle, jet crescent to sun's radiant rays, a ray trade, soaps, dos ojos opacados, day's coda heaps. 2. Les yeux comme portes, sur le dos tu mates les contours de la lune montée à travers un cercle lumineux, croissant de jets contre les rayons rayonnants du soleil, un commerce de rayons, savon, dos ojos opacados, las amas de coda du jour. Similar zone, disparate elements, bogus cognates, I go rest, untrap sonar, liberate cry zones. Dolus, I ate carb, my mom's trove of quince, nada crudo, oh, my lost jeunesse. 3. Zone similaire, élément disparate, faussement apparenté, je vais me reposer. Affranchis le sonar, libère les zones de cri. 4. Dolus, j'ai mangé des glucides, le réservoir au coin de ma mère, nada crudo, oh, ma jeunesse perdue. 5. Le langage comme chimera, kyste, appareil photo, caché, bande magnétique, coup, fil, évidence preuve, ahé, trouvé. Language as chimera, cyst, camera, hid, tape, cost, cue, evidence, ahé, trouvé. Merci.